RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Afra i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Afra pen numei paktat khat hi-in, Pasian thu a theih pan kipan ama nuntakna kikhelin Pasian tanu misiangtho a suak khat ahi hi. Afra in kum 300 hunin Germany gamah suak hi. Amau nuta le a nasemte uh mi thum in Germany gam Augsburg khua-ah hotel dan khat lamin tua lai-ah numei paktatte om nading vaihawmsak uh hi. Tua hun pen AD 304 hun, Roma Emperor Diocletian hun hi a, Khristiante a bawlsiat mahmah hun ahi hi. Khatvei Theodore Narcissus pen galkapte in that dingin zong uh ahih manin, amah Afrate hotel ah a kibu dingin va tung hi. Ahi zongin tua hotel bang dan hiam cih Theodore pa in thei lo hi. Afra tawh a kimuh ciangin Theodore pa in Pasian thu genpih den ahih manin, tua pan Afra in Pasian hong thei-in Pasian thu hong um hi. Tua pan amau nuta in tuisawpna sang uh hi. Tuisawpna a san khit pan kipan Afra in ama mawhnate adingin thungetna, mizawngte huhna le a kisam mite manpiak kul loin huhin panpih a, kisikkikna tawh nungta hi. Ahi zongin a sawt loin Diocletian in Afra Khristian ahih lam thei ahih manin, dawi biakna in Afra nuntakna a kipiaksak nadingin thu pia hi. Ahi zongin Afra in nial ahih manin kumpipa heh mahmah a, thusit mangpa tawh thu kisitsak hi. Theodore pa thu zong Afra kiangah a dot uh hangin Afra in gen nuam lo hi. Thusitpa in simmawh bawlsiatna thuakin na sih sangin dawi bia inla nungta lete hoizaw ding hi a cih ciangin Afra in Pasian ka theih ma-a ka bawl mawhnate kicing khin hi. Cikmah hunin hih bang mawhnate ka bawl nawn kei ding a, Pasian zong ka simmawh nawn kei ding hi ci-in gen hi. Ahi zongin thusitpa in hih zahtaka a nin numei na hih lam kithei inla, dawi biakna in kizang lete hoizaw hi a cih kikkik leh Afra in Pasian in vantung pan hong kumsukna pen mawhnei mite a honkhia ding hi ci-in gen a, Lai Siangtho sungah zong mawhnei numei khat in Topa khe a mittui tawh silsakin ama mawhna khempeuh a kimaisak hi ci-in tua thusitpa Lai Siangtho tawh a gen kik ciangin thusitpa hehna khang semsem hi. Tua ciangin thusitpa in Pasian in nang amah tawh kilawm lo hi ci-in hong mu ding a, nang numei paktat khat na hih manin Khristian in hong sam lo ding hi a cih leh Afra in hi mah hi, kei Pasian tawh kilawm kei mah ing. Ahi zongin Pasian i hoihna phatna a ngah kei mah in ama min siangtho sungah ka kilawm hi ci-in dawng kik hi. Thusitpa in Afra mawhna dan a tawm theihtheih nadingin zulbawlin a genpih hangin Afra in kei i lungkhamna khasiatnate in ka mawhnate hang ahih manin hih ka mawhnate pan hong honkhia Pasian pen cikmah hunin ka taisan zo kei ding hi ci-in hangsan takin gen hi. Thusitpa in nang tawh thu ka kinial ka maizum. Tun ka cih bang nong man kei leh na si ding hi a cih kik leh sih ding a kihta lo Afra in sihdan piakna teelin sihna dan thuakin tuikulh mun khatah a puante suahkhiatsakin singkhuam tungah a khutte pan khau tawh henin a hingpi-in meihalna thuak hi. Tua bangin meihalna a thuak laitakin Afra in vantung lam ento in, Aw Topa, mawhnei mite a honkhia dingin hong pai Pasian aw, hih leitung mei panin kei hong honkhia in. Ka pumpi le ka kha hong kisiasak dingin hong bawlsia tawntung mei pan kei hong hon in. Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthan vangliatna om ta hen, a cih khit ciangin si hi. Tua ciangin a nu le a nasemte in Afra luang la-in vui uh hi. A nasem thumte in zong tua ni mahin tuisawpna sangin Khristian suak uh hi. Misiangtho Afra aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.